Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel, Salmo 88, splikashon. Salmo 88 ta un orashon den un estado di desesperashon fo'i un kurason di aflikshon profundo. E salmo aki a kant'é, un kantika tristu di lamentu, usá pa instruí e pueblo di Israel. Heman di Esra ta edukando e pueblo. Pidi ousilio na Dios, buska su presensia p'e skucha, pa Dios por yuda. Pueblo tin hopi verdriet. Nan ta muriendo di tristesa di paden. Hende ta sin forsa, hende ta sinti deprimí, oprimí, sin speransa, manera ta den un prizòn nan ta bibando. Sigui sklama na Dios den orashon. E mensahe ta bisa, Maske tur hende a alehá fo'i bo i bo situashon di verdriet, keda resa i pidi Dios yudansa p'e yuda. Heman den e Promé Reinan, kapítulo 4, versíkulo 31, ta konosí pa su gran sabiduria. E ta un kehaitita den e yunan di Korah. Dediká na sirbishi i na músika. Tin yunan eksepshonal i ta den e serbisio di rei. Kanto den e momentunan fuerte aki p'e pueblo di Dios ta bini di un hòmber sabí, talentoso, kompleto i bendishoná. Tin tantu momento skur den nos bida tambe, sufrimentu, fayo i piká, tristesa i dolor, traishon, miedu, preokupashon di sa kiko lo pasa, speransa ku no a kumpli. Pues pa pone bo kaso dilanti di Dios manera e ta, esaki ta e komunikashon ideal, e komunikashon real, e komunikashon ku Dios real. Un orashon profundo di aflikshon, bisando kiko ta e aflikshon den profundidat di un alma di un ser, ta habri bo kurason. Mi kurason ta kargá di verdriet, Señor, mi ta serka di reino di morto, mi ta den agonia, i el a yega na mi alma. Mi tin asina tantu problema i asina tantu preokupashon ku mi alma no por karga i soportá esaki mas. Anto asina ei bo ta habri bo kurason na Dios papiando e bèrdat. Despues e salmo aki ta sigui den algu esensial, Buska Dios, e fuente dibino. Pues nos tambe den nos momentonan di aflikshon, opreshon, depreshon, momentonan di malestar nos tambe tin ku habri nos kurason i buska Dios, e fuente dibino. Dios, mi ta buska bo, bo a hasi tal i tal kos ku mi. Rekòrda Dios! Mi ta sinti mi mi so, mi ta sinti mi bandoná i sin forsa. I e ora ei, den versíkulo nuebe, e ta kuminsá sklama na Dios. Anto nos tambe mester siña den orashon sklama, keda sklama, keda sklama. Tur, tur dia mi ta yama bo, Señor. Mi ta halsa mi mannan na bo, Señor. Mi mester di bo pa bo kibra e silensio aki den mi. Mi tin un gritu den silensio, kibra mi silensio. Mi mester pa abo skapa mi. E Salmo 88 ta kaba habrí, sin kontesta. Pero studiando e Palabra di Dios, nos sa ku Dios ta yuda i Dios ta kontestá, i ku niun orashon no ta keda habrí. Tur orashon ta wòrdu kontestá, pasobra Dios ta skucha orashon, anto Dios ta kontestá orashon. Have fun with the journey.